bazı küçük soru işaretleri bırakmak ve araştırılacak noktaları işaret etmek olacak. Yani izleyen kişilerin zihinlerinde Paleolitik dönemde aslında insanın eliyle doğrudan oluşturduğu, tasarladığı mekanları çok fazla göremiyoruz. Mağaralarda yaşayan insanlar ve yine ibadet mekanlarında mağaraların en dipte, en kuytu, en ulaşılması zor mekanları olarak seçiyorlar. Sonra Mısır'a biraz mekansal örgütlenmelere başlandığını görüyoruz. Mısır'ı biraz inceleyecek olursak İslam ve mimarlık, Yahudilik ve mimarlık, Hristiyanlık ve mimarlık, Cainizm ve mimarlık. Bakıldığında aslında camiler insanlar için halkın sosyal bir mekan olarak inşa ediliyor. Fakat Türkiye'de bunu çok böyle kullanıldığını görmüyoruz. Çünkü daha çok caminin yerini farklı yapılar. Herkese merhabalar. Bu video ile birlikte DASAIB YouTube kanalı olarak yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride ise mimarlık ve diğer konular arasındaki ilişkiyi incelemeye çalışacağız. Bu videoda din ve mimarlık arasındaki ilişkiyi, din mimarlığı nasıl etkiliyor veya mimarlık dini etkiliyor mu, etkiliyorsa nasıl etkiliyor? Bundan sonraki videolarda ise yine bu videoda olduğu gibi farklı konularda, farklı başlıkları ele alarak mimarlık ve farklı konular arasındaki ilişkiyi, iletişimi, birbirlerini nasıl etkilediklerini incelemeye çalışacağız. O zaman başlayalım. Bu konuya mimarlık tarihi ile aslında paralel bir şekilde ilerlemeye çalışacağım. Tabii ki 15-20 dakikalık bir videoda mimarlık tarihi ve din arasındaki ilişkiyi anlatmak oldukça zor. Hatta imkansız denebilecek kadar zor. Çünkü devasa büyüklükteki bir epey hacimli din ve mimarlık konusunu 15 dakikada, 20 dakikada özetleyebilmek oldukça imkansız bir durum. Bunlar için ciltlerce kitaplar yazılıyor. Sadece İslam ve mimari arasındaki ilişkiyi incelemek için bile yüz binlerce sayfa eserler kaleme alınmış ve hala bu konu üzerine düşünmeye, yazmaya, konuşmaya devam eden binlerce, yüzlerce insan mevcut ki biz dinler gibi büyük bir başlığı ele almaya çalışacağız. Bu videonun amacı izleyicilerin zihinlerinde bazı küçük soru işaretleri bırakmak ve araştırılacak noktaları işaret etmek olacak. Yani izleyen kişilerin zihinlerinde mimarlık ve din arasında böyle bir ilişki varmış. Acaba daha derine insek neler çıkar bu konunun gibi bir merak duygusu uyandırmaya çalışacağız. O zaman ilk olarak Paleolitik dönemden başlamak istiyorum. Paleolitik dönemde aslında insanın eliyle doğrudan oluşturduğu, tasarladığı mekanları çok fazla göremiyoruz. Mağaralarda yaşayan insanlar ve yine ibadet mekanlarında mağaraların en dipte, en kuytu, en ulaşılması zor mekanları olarak seçiyorlar ve mağaraların duvarlarına farklı figürler çiziyorlar. Bunlar da aslında bize şunu gösteriyor. O dönemde sihirsel bir inanç sisteminin varlığına bir işaret. Tarihçiler duvarlara hayvan figürlerinin çizilmesinin sebebini şuna bağlıyorlar. Hayvan figürleri çizildikten sonra çıkılan avların veya onların önünde yapılan ibadetin ardından çıkılan avlarda hayvanla karşılaşmak istedikleri için bu figürleri çizdikleri figürlerde bazı hayvanları sağlıklı, bazı hayvanları ise yaralı çiziyorlar. Yaralı çizmelerinin sebebi de avın başarılı geçmesini istemeleri olduğunu söylüyorlar. Ve aslında bu döneme bakıldığında biraz önce de söylediğim gibi mekansal anlamda bir tasarım, mekansal anlamda bir örgütlenme görülmemekle birlikte duvarlara çizilen figürlerden anlaşılacağı üzere sihirsel bir inanışın olduğu sonucuna varılıyor. Bugüne doğru yaklaştığımızda Neolitik dönemde megalitlerle karşılaşıyoruz. Megalitlerin menhir, dolmen ve kromlek olmak üzere farklı çeşitleri var ve bunları bugün Şanlıurfa'da, İngiltere'de, dünyanın farklı köşelerinde bu dikili taşlara rastlayabiliyoruz. Ve bakıldığında bunların da aslında
mezarların başlarına dikilen taşlar olduğunu başta görüyoruz. Daha sonra artık kromleklere gelindiğinde burada artık mekansal bir örgütlenmeye doğru bir meyil olduğunu görüyoruz. Ve bakıldığında artık dinsel mekanların yavaş yavaş tasarlandığını, mekansal bir örgütlenmeye doğru ilerlediğini, geliştiğini görüyoruz. Neolitik dönemden sonra Mısır'ı biraz inceleyecek olursak burada artık tam anlamıyla mekansal tasarımlara başlandığını, mekansal örgütlenmelere başlandığını görüyoruz. İlk başta mağaralara uyulan mezar yapıtları ve daha sonraki dönemlerde açık hava tapınakları, kaya tapınakları gibi farklı mekanların oluşmaya başladığını görüyoruz. Biraz daha bugüne yaklaştığımızda artık mastabaları ve piramitleri görmeye başlıyoruz. Bunlar da aslında o dönem için en gelişmiş, o dönem mimarisinin en gelişmiş örneklerini görebiliyoruz. Giza özellikle bugün hala ayakta kalan ve ihtişamını hala koruyan yapılardan birisi. Burada şuna değinmek istiyorum piramitlere gelmişken. Piramitler tasarım bağlamında incelendiğinde oldukça rigid ve masif bir tasarımla aslında karşı karşıya geliyoruz. Bu kadar masif bir tasarımın ortaya konulması, bu yapının inşa edilirken sonsuza kadar ayakta kalması, yıkılmaması, tahayyül edilerek inşa edilen bir yapı olduğu düşüncesini benim zihnimde canlandırıyor. Fakat bakıldığında oldukça masif ve rigid bir yapının ortaya konulması sonsuzluğa bir atıf olarak düşünüyorum. Ve bakıldığında bu yapıların inşa edilme sebebi aslında halkın tanrılarını öldükten sonra korumak, kapalı bir mekanda tutmak, onlar için bir mezar yapıtı inşa etmek için, bir anıt inşa etmek için ortaya konulan bir tasarım. Tanrılarda var olan, tanrılara atfedilen sonsuzluğu aslında yine aynı şekilde tanrılar için inşa edilen yapılarda da görüyoruz. Genel olarak bakıldığında bu birçok dini mimari yapıda karşımıza çıkmıyor değil. Çünkü bakıldığında en başta söylediğim gibi bugün mimarlık tarihinin konu aldığı yapılara, incelediği yapılara bakıldığında aslında birçoğunun dini mimari bağlamında inşa edildiğini görüyoruz. Bunun sebebinin aslında bir yorum olarak bunu söylüyorum. İnsanın içerisindeki sonsuzluk duygusuyla bir ilgisi olduğu düşüncesini zihnime çağırıyor. Ve bugün de inşa edilen birçok dini yapının aslında yine geçmişte olduğu gibi sonsuza kadar kalması istenen ve insanın içerisindeki sonsuzluk duygusuna bir atıf olarak inşa edilen yapılar olduğunu görüyoruz. Sonsuzluk deyince Sonsuz Mekan Telakkisi ve Turgut Cansever'e aslında buradan geçebilirdik. Fakat 20 dakika içerisinde eğer ona da geçersek asla konuyu bitiremeyiz. Devam edecek olursak buradan biraz Mezopotamya'ya geçelim dersek eğer orada karşımıza ziguratlar çıkıyor ve bakıldığında üst üste konulan ve daralarak yükselen teraslar şeklinde inşa edilen ve zemin kotu ile en üst seviyeyi birbirine bağlayan upuzun kesilmeden devam eden bir merdivenin varlığının olmasını şöyle yorumluyorlar. Bu merdiven gökte var olduğu, gökte yaşadığı zannedilen Tanrı'nın yeryüzüne ineceği nokta olarak inşa ediliyor ve tanrılarla insanların buluşma mekanı olarak tasarlanmış bir mekan olduğunu görüyoruz. Yunan mimarisinde dini yapılar konu olduğunda Vitruvius'un mimarlık hakkında 10 kitabında geçen şu cümle direktmen aklıma geliyor. Vitruvius tapınak mimarisi konusunda tapınak tasarımı simetriye dayanır şeklinde bir cümle kuruyor. Bunun açıklama kısmında ise buradaki simetrinin bugün ki anlamıyla kullanılmadığını, simetrinin aslında orantı anlamında kullanıldığını söylüyor kitabı çeviren kişi. Ve bakıldığında o gün inşa edilen tapınakların aslında neredeyse hepsinin müthiş bir orantıyla inşa edildiğini, müthiş bir oranla inşa edildiğini görüyoruz. Bunun sebebini ise Yunan felsefesinde cennet tasviri, cennet tahayyülü, tahayyül kelimesi burada pek doğru bir kelime olmadığı gibi ama
cennet tasviri müthiş oranlarla oluşturulan bir farklı bir dünya olarak tahayyül ediliyor ve somut alemde bunun tezahürleri olarak tapınakları inşa ediyorlar. Yunan mimarisinde ilk başta böyle. Daha sonra Yunanlar Romalılarla karşılaşıyor ve Romalılar Yunanlarla karşılaşmadan önce aslında Romalılar daha çok tapınak olarak evlerinin bir bölümlerini tapınmak, ibadet etmek için ayırıyorlar ve aslında evde ibadetlerini gerçekleştiriyorlar. Yunanlarla karşılaştıktan sonra kültürel etkileşim ve kültürün değişmesi sonucu Romalılarda da tapınaklar inşa edilmeye başlıyor. Tabii ki kültürün değişmesi dini de etkiliyor ve bu şekilde Roma'da tapınak mimarisi ortaya çıkıyor. Ve bakıldığında şu an Roma tapınakları arasında en ünlülerinden birisi Pantheon. Ve bakıldığında müthiş bir mimari seviyeye, özellikle tapınak mimarisine ulaştıklarını görebiliyoruz. Biraz bu bölgeden Avrupa'dan ve Asya'dan uzaklaşıp Amerika'ya gittiğimizde Amerika kıtasında eskiden yaşayan toplumlar, Mayalar, işte İnkalar gibi toplumların dini yapıları biraz incelendiğinde şununla karşılaşıyoruz. Mayalarda tam anlamıyla diğer bölgelerde gördüğümüz gibi inşa edilen bir tapınak yapısı göremiyoruz. Fakat bunun yerine daha çok bir bölgeye kutsallık atfediliyor ve bu bölgenin çevresinde şehir kurulmaya başlıyor. Daha sonra bu bölgede imar başladıktan sonra yine aynı şekilde bu bölgeye kutsallığını sürdürüyor. Fakat tasarlanmış, üstü kapatılmış bir yapıyı çok fazla göremiyoruz. İnkalarda durum biraz daha farklı. Yine onlarda ziggurat tarzında biraz daha göğe yönelen yapıları görüyoruz. Burada göğe yönelen dedikten sonra şu benim çok dikkatimi çekti. Piramitlere bakıldığında göğü işaret eden bir yapı bizi karşılıyor. Zigguratlara bakıldığında yine aynı şekilde göğü temsil eden bir yapı bizi karşılıyor. Daha sonra Yunan tapınaklarına bakıldığında yine gökle alakalı sürekli dikey elemanların ön planda olduğu bir yapı bizi karşılıyor. İnkalara gidildiğinde yine aynı şekilde göğü işaret eden bir yapı bizi karşılıyor ve daha sonraki dönemlerde Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'a bakıldığında Hristiyanlıkta özellikle gotik dönemde abartılı bir şekilde gördüğümüz göğü işaret etme, göğü olayını çok fazla görüyoruz. Daha sonra İslam'da yine kubbenin bir göğü temsiliyet, bir göğü işaret etme özelliğinin olduğunu biliyoruz. Ve aslında bakıldığında insanoğlunun uzanamadığı yerle, yani gökle çok alakadar olduğunu aslında buradan da görebiliyoruz. Biraz Yahudiliğe bakacak olursak, Yahudilikte inşa edilen sinagoglar var ve sinagoglar aslında sinagog kelimesinin anlamına baktığımızda da bir toplanma mekanı olduğunu görüyoruz. Bir araya gelme, birleşme gibi anlamlar ihtiva ediyor. Sinagog bir taraftan bir ibadet mekanı, bir taraftan toplanma yeri, bir taraftan bir eğitim mekanı olarak kullanılan bir mekan. Yine biraz önce söylediğim gibi aslında bunların en temelinde bir araya gelme, birleşme, toplanma mekanı olarak inşa edildiğini görüyoruz. Hristiyanlarda kiliseye bakıldığında yine aynı anlama geliyor, yaklaşık anlamlara geliyor. Bir araya gelinen yer, birleşilen yer olarak kullanılan bir kelime ve bakıldığında yine aynı şekilde belli bir günde bir araya gelinen bir mekan olarak bizi karşılıyor kiliseler. Daha sonra İslam dinine gelindiğinde ise cami kelimesiyle karşılaşıyoruz. Arap Yarımadası'nda biraz daha farklı, mescit kelimesi daha çok kullanılıyor. Fakat diğer bölgelerde, özellikle Anadolu'da cami kelimesiyle çokça karşılaşıyoruz. Ve bakıldığında cami kelimesi de cem kelimesinden türeyen bir araya gelinen mekan anlamında kullanılan bir kelime. Yani bakıldığında bu üç semavi dinde de aslında ibadet mekanının ibadet edilmek için ayrılan özel bir mekandan çok bir araya gelinen, birleştiren, insanların bir arada olabilecekleri bir mekan oluşturulması hedefleniyor. Özellikle İslam dininde ibadet etmek için özel bir mekana ihtiyaç yok. Yani
temiz olan herhangi bir yerde namaz kılınabilir, ibadet edilebilir, herhangi bir ibadet yapılabilir. Fakat camilerin inşası tam anlamıyla şehrin içerisinde var olan bir sosyal merkez olarak inşa ediliyor. Bugün bu konu Türkiye'de oldukça tartışılan, zaman zaman gündeme gelen bir konu ve bakıldığında hani söylediğim gibi bakıldığında aslında camiler insanlar için, halk için sosyal bir mekan olarak inşa ediliyor. Fakat Türkiye'de bunu çok böyle kullanıldığını görmüyoruz. Çünkü daha çok caminin yerini farklı yapılar alıyor. Bunu daha çok Arap Yarımadası'nda veya Kuzey Afrika tarafından daha fazla görüyoruz. Caminin sosyal mekan olarak kullanılmasını ve bu konuya eğer daha fazla derinlemesine girecek olursam süre muhtemelen daha fazla uzayacak. Özet olarak bir geriye dönecek olursak din ve mimarlık arasında çok sıkı bir ilişki olduğunu, dinin mimarlığı bugün de hala binlerce yıl önce inşa etmiş yapıları göreceğimiz derecede, aslında çok büyük bir derecede etkilediğini görüyoruz. Ve bugün ise hala inşa edilen yapılara bakıldığında eski adetlerden, eski yapılan yapıların formlarından çok fazla, özellikle Türkiye'de cami yapılarına bakıldığında çok fazla uzaklaşılamadığını görüyoruz. Bunun farklı sebepleri ve konuşulacak upuzun bir konu olduğunu söyleyerek videoyu bitirmek istiyorum. Videonun başında söylediğim gibi bu video sadece bu konuya bir merak uyandırmak için, bu konuya bir giriş yapabilmeniz için oluşturulmuş bir video. Fakat eğer İslam ve mimarlık, Yahudilik ve mimarlık, Hristiyanlık ve mimarlık, Cainizm ve mimarlık. Burada ben sadece size bugün yaşayan ve geçmişte var olmuş, bugün göz önünde olan yapılardan ve dini yapılardan bahsetmeye çalıştım. Fakat bunun yanında bilmediğimiz fakat mimari anlamda da çok gelişmiş yapıların meydana getirildiği bölgeler ve farklı kültürler, dinler olduğunu biliyoruz. İşte dinlerinden özellikle hiç bahsetmedim. Fakat Hinduizm, Cainizm, Taoizm gibi farklı dinler ve bu dinlerin mekanları da tabii ki yine bu dinlerin fikir dünyaları doğrultusunda veya yine bu dinlerin insanlara sunduğu fikir dünyası, düşünce dünyası doğrultusunda farklı mekansal örgütlenmelerin oluştuğunu biliyoruz. Fakat bu videoda bunların hepsine değinemedik. Eğer isterseniz daha sonraki dönemlerde mimarlık ve İslam, Hristiyanlık ve mimarlık, Yahudilik ve mimarlık gibi farklı dinlerin, belki bugün yaşayan dinlerin, büyük kalabalıklara hitap eden dinlerin mimarlıkla ilişkisini ve mimarlıkla olan bağlantısını incelemeye çalışırız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek videolardan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz bunu bize belli edebilirsiniz. Herhangi bir yorumunuz, eleştiriniz veya şu videolarda çekseniz çok iyi olur, şu konularda değinseniz çok iyi olur dediğiniz videolar varsa bunları da yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Teşekkürler.